Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqnavluf nae paqyaq maqjawr lar mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqnavluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq-awr nae yawqnavluf-anr bae hageuf ma de. Arlawr nymrcif lafkhoer heu-anr sharnoeq hawr ma. Aryamq lafkhoer baenae tiqkawv lof-aer paqyaq maqjawr lar mirnae laqkhaq khawf cae mir-a. Arlawr nar hawr nae aqmyanmyan lof-aer aqdui haq jir ni laf-anr caw caw nar tiq ghaq tirghaq shartsaf ghae-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Arlawr nymrcif nar aerma aqdui haq bisiq bigaq-eu jeq khawf ni jav mir-a. Aqduimaf-anr baenae arlawr nar kharnawqbaq nymr-awr bisiq bigaq, ardanq bae ngae-awq bisiq bigaq laer nar, arsaq saq-aer ngae khawf bisiq bigaq mawf mir-a. Arlawr khoernar tiqjeq aqjeq paq nga คลิปประชาสัมพันธ์ dawqlof-aer nmr-aq maqdov lar-eu siqya nar aerkhawf ni ตื่นเต้น nya lawr nar teumirnae-euq kawrma-aer aernaeq ma nar, khoernar aqma-eu yawbui arlawr nar, aqdui siqnya lof-aer aqma yawbui nar aerma-or, laqkhaq yawduirma-aer caerlar paq dur-a nar aqkaqzaq deuq lawr, aqma deuq aqbur deuq laer tov ya aer nga-awr, aqbur deuq taef maqngeur arlawr. Aqbur deuq aerma Miqyaer-anr baenae gaq-awr nae cantae gar yamawr-aq nar teumirnae-euq laqkhaq caer nya lawr arlawr. Arjeq yawbui heubur oe nar ngar jeq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer yawqha Miqyaer nae toeqciv-euq jeq ya-awr nae Miqyaer jawr mir-a, Miqyaer yawmuiq mir-a laer siqnya lar ghawqmya ghaq jawrlar nar teumirnae yawqghaq navluf aerma siqnya-eu deuq lawnmr-aq aerma khar ghaenya gar nae lafdanq lafdanq-aer bi oe mawf mya lawr nar teumirnae-euq yawqghaq navluf-anr bae kurcawq mawf mya oe-awq laer lawr nar, aerma uqduq tanqnymr davler khawf ngeur nga lawr myaqmyaq nar aqbur deuq davler mae lawr ngeur maqngeur khawf laer, ngeur maqngeur maqsiq-aer davler-awq ni jawr khawf jawr nga lawr. Aerkhawf ni aerma myaqmyaq ni aqbur teu aerma Miqyaer-aq aqli-anr baenae aerma sheuqghae ghaq bigeuf-eu laer tov baenaeq mae nar aqbur deuq nar aerma bi cawba-eu jawrcawq-eu tov lof bae nga nar aerkhawf ni iqnan dovlar ngae aerma aqli teu uqduq tanqnymr teu nar maqdav le-awr lawr aqgeu deuq-anr maqkaq aqli teu-aq yawcuiv nga laer ghawqmya nga meuq nar ngar tiq ghaq taef noeq lawr maqsiq. Aqbur deuq myaqmyaq ni dav nga nar khoer aqjeq ngir nga nar aqjeq mir nga aernar aqyawf-ha myaqmyaq nae-aq Miqyaer siqnya larluf mirnae nga nar teumirnae aerma yawqghaq navluf-anr bae kurcawq mawf mya. Aqma yawbui hmq bae oe hawsher arlawr nar aqgarkawv uqdzan jir aer-euq law mae nar aerkhawf ni ngar maqnoeq taq nya nya. Aerkhawf วันที่ awqnur aer jir mae nar ngar aerma วันที่ awqni aqtae taq-awr nae saqlaqma burjav khawfni lawlawq-aer วิดีโอประชาสัมพันธ์ khawfni yurdav laf taef-a lawr arlawr. Ok, mar nymq lar dav deuq tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq nya mae arlawr. Ngaq nae taef maqngeur tiqkawv lof-aer hawcawq deuq-anr khawfni aerma สวัสดีค่ะ aqjeq nga nar ghoeq mae arnur ngaq lof dur nga aerma aerkhawfni profile nar aqcuiv ghawqmya ghaq-anr mir mae pyawq ter ter ngae mirnae maqmawr lar nga lawr nar ngaq-euq myavnuiv naeq-aer par keuq-awr nae myavmur mur laer kur lar cawq. แว่นตา jeq mir maqsaq nga aernar laer heugar baenae saef-anr jav deuq bae กระทบ ler nga laer maqsaq nar teumirnae nawr ngaq lof dur nga ghoeq mae lawr ngar jir ghoeq mae ma mar de arlawr สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ Aqbur yar dawqcawq puq mar de, aqmeq aqmeq. Laf-anr deuq-anr bae dawqcawq puq mar de arlawr. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma, yawqha navluf hageuf ma, lafma daef-awr maqngeur nar khawf nuima khawf nuima khawf daefnya taef arlawr nar, hawr nae tiq ghaq tirghaq khawfni shar tsaf-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu nymrcif khawfni aerma dzeurlaf-eu, dzeurlaf ngae pov laer, dzeurlaf ngae jawr-anr baenae laer ya aer nga-awr, dzeurlaf ngae jawr-anr baenae nar, aqdui ha zaqlanr deuq bartirsaq mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf maqlawr. Bartirsaq mr-eu teu-aq aerma, myavmyav ni-aq, aqjeq aer nga, ghovshaw banq-eu, ghovshaw laef-eu, maqngeur nar maqghovshaw-euq siq laer lawr, myavni jawrganq laf, ircuf shawr nar iqbax mr nar nyiq myav naflar jer laer lawr maqsiq, iqbax mr nar, aqjeq siq, ircuf shawr nae de, ircuf shawr nae iqbax mr nar, siqbuq laer maqya gaq-aer jer laer maqsiq-aer lawr-eu, teulof-aer mq janr banq janrlaeq taq maqngeur nar, maqghovshaw-euq mirnae khawf ngeur nar-aer khawfni dzeurlaf jawr mirnae, ircuf shawr-eu teu-aq aerma, aqdui aqyawf-awq aer ngae, aqbar laer mawrlar paq-aer aer-eu ngeur nar, oe mr bar dzaq-eu gar khawfni aermawf mya lawr nar teumirnae-eu, nyiq ghaq gaq-awr nae bar nga, arlawr, nar bar ghaq-awr nae gaq-ir-eu laer khoerngae nmr ngeur khawf ngeur paq lawr khoerngae beu arlawr, tiqmir taer mawr nae khawfni aerma, sheuqlaf ler khawfni jawr nga lawr nar aerkhawfni, nyiq ghaq gar tsaq-euq mirnae laer teulof dovlar nga lawr lawr. Nar teumirnae bartirsaq mr-eu teu jir ni aqdui Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr baenae jan-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar sarkir kamq-eu pyeuf nga lawr. Nar dawqdzawr mr-eu jir pyeuf nga laer teulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Dawqdzawr mr-eu khoer-aq, Miqyaer-or, ngar nawq naeq-aer gawflar ma de, Miqyaer-or, ngar nawq naeq-aer taf ma, ngar nawq-euq zaq pyeuflar ma de laer aer-eu aryamq pyeuf-awr nae, nar hawr nae Saqdaq-or, ngar nawq naeq-aer maqpar taf ma lawr. Dzeurlaf ngae nawr ngar Miqyaer naeq-aer maqsiq nya ngae, aer ma, Miqyaer maqsiq nya ngae nawr ngar Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer javluf nga, uqmov jawrluf nga, aqyawf uvlanr-eu, aqyawf nyaefluf-eu, aqyawf hawluf-eu, teulof ya aer nga lawr lawr. Aqyawf nae uvlanr-euq lafkhoer jawrluf-eu nga. Nar teumirnae aerkhawf ni, iqnan nae taf nar ngar nawq nae uvlanr-euq gar maqpar jawr ma laer aer-eu aryamq pyeuf nga. Dawqdzawr mr-eu aryamq, dawqdzawr mr-eu aernar aqdui ประกาศ laer aer mya lawr. Dawqdzawr mr-eu lawr tiq ghaq taef maqngeur, hae de lawr, bisiq bigaq-eu laer yawawq laer aer ngae aer ma, ghovshaw lar paq aernar, nar hawr nae jan deuq-anr bae-eu, ngar jir nawmaf naeq-aer gawflar maqde haeq de, ngar jir Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma laer aer-eu aryamq pyeuf-awr, maqjan deuq-anr jir ni sarkir kamq-eu aryamq jeq par pyeuf nga hae, nawmaf jir-eu ngaq lof-aer janlar-awq de, yawmuiq mae de laer sarkir kamq-eu aryamq khawf par pyeuf nga. Heu nar dawqdzawr mr-eu aryamq pyeuf nga. Teumirnae bartirsaq mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae nar, aer ma yawluiv luiv-aer jaqnanq paw tiqtof parya jiv khof-aer nar, heulof-aer nga. Nar teumirnae nymrcif nar, aer ma, heugawr nae par tsaf-eu nar, aqdui bartirsaq mr-aq nar beu, aqjeq ma, yawqjawr navluf aqdui ngaeqluf dawq nar beu, Yeqsur shifdawr-eu, Yeqsur-eu mawr dzaq-eu laer teulof ngaeq mya lawr awr lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni, aer ma yawawq laer, teu hmq bae aqjox kur nga aernar, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawqbuiq laer kur nga lawr. Nar teumirnae bartirsaq mr ghaq sawq nar teu janr nga. Aqsur ghaq maqkaq bartirsaq mr ghaq sawq ngeur nar, aqgeu ngae maqkaq, uqduq tanqnymr maqaer, yawqgar yawq ir ngae maqaer, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yan janr ngeur nar, yawqbuiq janr ngeur nar, aqdui jir yur-awr nae khmqmaq ciq-awr kaqmur khoer yur-awr nae dzaq ma lawr. Khoer hmq bae aermawf-eu nga. Teumirnae nymrcif nar Yeqsur-anr noeqkeuv-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq kurcawq laf kar-eu, tiq ghaq tirghaq saqtsaf-eu kar-eu, nawmaf taef-aer ngar jir ya saqtsaf nga awr lawr. Ngar-euq cawba aqma yawbui วันที่ maqaer-a siq-awr. Aqma yawbui วันที่ aer ma, วันที่ 13 ถึง 15 OK 13 ถึง 15 เดือน 2 de lawr, เดือน 2 13 ถึง 15 nar khoernar วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ laer pyeuf nga. Nar teumirnae-euq, aqgeu nae nar เสาร์ nae ghofler nar bu วันอาทิตย์ ngae nan, heugar bae dawqcar dzaw ya-euq, heugar bae nae ghaq zalar-euq, heugar bae nae Miqyaer nae gar mr-eu jeq sarkir kamq le-eu aryamq pyeuf-eu yawduir ma-aer pyeuf laer parlavtsaq naeq ya nga lawr. Nar teumirnae-euq, oe-awq laer kurcawq mawf mya, aqma yawbui hmq bae lawr nar, aqma tiqkawv lof-aer cawq yawshuif khawf yamawr mae laer ngar jan mya, nawmaf lawr. Lawr nar teumirnae, nar heugar bae tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafler-awr nar ngaq ha jir gar jawr ma nar, aerma heu ngae yamq lafkhoer ghawqmya ghaq aerlar mae lawr. Heugar aqduimaf nae heugar jawrluf-eu deuq nar maermyaq nar tsawrkhav deuq tsawrkhof khawvlar-eu deuq taef-aer myaqmyaq ni anr-a lawr. Lawr yaerdawq khawf nymr bae tiqtam luf-eu deuq nar, khoer aqjeq mir par ngeur nga nar aqkaq dawq taef par ngaeq mir nga laer teulof noeq mya ngaq bae nae aqkaq dawq taef ngaeq mir nae lawr. Tiqpov nar taedawq ngaeq-anr lar khawf ni aer ma. Tiqpov nar taedawq ya ngaeq-anr lar mya. Nar ngaeq ngaeq-aer jawrgar nae-euq haer-eu dawq jawr ngaeq-a le laer khawf ni par ngaer lar nya lawr awqlaf-aer ghae dawq pyeuf gar nae. Nar teumirnae tsawrkhav deuq myaqmyaq ni cantae nga. Teumirnae heugar yawbui mur jav ngae teu ngae mae myaqmyaq yamawr FC laer kur deuq lawr lawr. Tiqkawv lof-aer รายการ haeq gar nawmaf tiqkawv lof hawluf teudeuq aer ma. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nya dawq ngaeqcawq nya taef-a nar, aer ma, uiqcawq lar byaqbyaq lawq lawq-aer teulof ngaeqcawq nya mae. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq ma nar, cawq yawshuif yamawr khoernav maqtser-aq Miqyaer aqjox nga laer lawr. Heu hmq nawr yasiq duq mae laer ngar jan mya nar yawbui hmq bae nae oetsaf oetsaf-aer oeluf-eu, ardanq bae ngae nae oeluf-eu, maqngeur nar khawf ni myaqmyaq ni-euq javlar-euq nar oeluf-eu tsawrhaq, oetsaf oetsaf-aer tsawrhaq yawduir ma myaq lawr. Khoernar yawqha aqjeq mir nga laer nar, yawbyawq mirnae maqngeur-a lawr, yawbyawq mir, tanrhmq maqanr laer nar khawf-aer jeq dzeur nya-awr, yawbyawq yawbyawq mae nar, yawqghaq nav-euq laqkhaq caer nga laer mawr mya nga. Khoernav maqtser-aq Miqyaer aqjox mrnaeq laf nya, Miqyaer aqjox muiqnaeq laf nya laer lawr. Heu ngae yamq lafkhoer yawduirma-aer siqler-eu jeq nga. Nar teumirnae-euq aerma yawduirma-aer muiq-eu aryamq pyeuf-a. Tiqkawv lof-aer tiq ghaq tiq ghaq saqtsaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu nymrcif aer lawr. Nar teumirnae aqma yawbui nar heu nyani, heumyavni bisiq bigaq tawq ma. Kar nawba arsaq saq-ir ngae jir ni-euq bisiq bigaq ma lawr lawr. Maqsiq nawmaf hawngae ngaq myavpyawq shuir ngae nir tseuv-eu jeq-anr lawr. Kawq maqngeur nar กล้อง baenae jir ir jeq nga. Heugar deuq-anr nawr-aq, kawq siq-ir khoer arcuiv beugar nga arlawq. Nar tiq ghaq tiq ghaq saqtsaf ghae kar-eu yawqha-euq Facebook, yawqha siqnya tsawrhaq arlawq saqtsaf ghae nae tiqkawv lof-aer cawcaw taf ma laer kurcawq ma de. Ok, saqtsaf dzeur ma-or. Nar hawr nae guiqlanq bi sharcaw jeq jav nar khawf aerlaf nya taef de lawr nar, kar nawr uqshoe aer lof-aer arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw-eu jeq, aqma yawbui gharduq jir guiqlanq bi sharcaw mawf-aer, aqma-euq yawbui laer mirnae maqsiq-aer kar nawba aqma deuq taef-aer oe taef laejae jeq mae. Aerkhawf ngeur-aq ngeur mae, myaqmyaq ni nar-aq aqma malar-euq deuq oe mae. Aerkhawf ni aerma, aqbur-euq yawbui laer kur nar-aq jov nya laer sharnoeq le-awr nar teumirnae-euq aqbur-euq yawbui laer nar beu yawqha nav oe nya paq dur mya lawr. Aerkhawf myaqmyaq nar-aq aqma deuq oe mae laer tov-aer nae mawf mir-a. Nar aqkiq tsavkav maqmur janr jir-eu myaqmyaq ni nar aqma deuq naeq-aer janrtsaq-euq mae lawr. Nar yawduirma-aer muiq-a lawr. Nar nar lar-anr maqsiq-aq yawqha aqma deuq uiqle-awr nae yawqha cawcaw taf gar yamawr ngae aer ma. Ok. Mae, nymrcif nar aqma yawbui heugar taq ma, heugar taq ma, ir ma nymrcif irtsaq ma de arlawr. Heugar sheuq-aer lof-aer dzeurlaf jawr mae, bartirsaq mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf naeq-aer laer par lavtsaf taq-euq nar beu, aerma, Yeqsur noeqkeuv yawbui laer lawr arlawr. Haeq laer tiqdawq arcuiv aermawf nya. Kalizaq laer ngae tiqjawr, aqdui aqjeq zanr tawq, aqjeq yanr zanr tawqluf zanr laer kur mae-awr ngaeq ngaeq nya, awqshoe aer-eu lof-aer yawawq dawq khawfni par saqlar nya laer ma. Aqjeq-eu zanr tawqler nar Kalizaq-eu zanr laer, mirtsaq-eu dawq-anr nae ngaeq-eu ngeur nar aer ma. Mirtsaq-eu dawq-anr nae ngaeq-eu laer aer-eu nar beu, zanr laer tov lof kur mya lawr aqdui lawr, saqsaqnaq laer tov lof kur mya lawr arlawr. Nar aerkhawf ni laer aqtaer ya ghovshaw-a de-a. Kalizaq heu-aq zanr laer maqngeur-eu nga. Aqjeq nga aernar, bae-euq ghaq hawr nae bibae-euq ghaq cawqcawq taf-eu maqngeur nar, daef-awr jawr-eu bae-eu ghaq hawr bibae-euq ghaq cawqcawq taf-eu laer aryamq teulof-aer aermawf geuf nga. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae zanr laer kur nga nar, mirtsaq-euq siq-anr baenae zanr ghawqmya jav mirnae lor. Jav-eu mirnae, heulof-aer Yeqsur Kali-anr jan-anr deuq khawf ni, heukhawf tiqzanr mae de laer teulof-aer tiqyanr tiqzanr. Nawr ghovshaw geuf de. Ngar safsawr nya zanr hawr nae yanr, tiqzanr mae de laer lawr teulof-aer aer ma. Kur ba ba taq-euq laer kur laf, maqnga maqnga maqnga. Kur pyawq taq-euq, kur dzaw taq-euq, kur yaef taq-euq laer ya aer nga lawr lawr. Zanr tiq hmq lof-aer kur pyeuf-eu taq-anr Kalizaq laer aer-eu teu lawr. Nar aerkhawf ni, aqdui Kalizaq-eu lafkhoer laer aer ngae tiqjawr, zanr janr laer aer-eu, zanrsanrkhof janr jer laer aer-eu, aqdui gaqhaw maqlor. Maqjav de aer lawr. Tar zanr laer aerkeuv-eu ngeur nar, aerma Kalizaq-eu lafkhoer nae zanr lof-aer zanrsanrkhof aernar maqjanr maqgeuf nya-eu laer aermawf nga lawr. Maqjanr maqgeuf nya-a de laer aer-eu nga zanrsanrkhof nar. Nar teumirnae aerkhawf ni, Kalizaq-eu lafkhoer teu hmq bae aerkeuv lef ngeur nar, aqgeu hmq baenae daeq ja lar nya nga aernar, haeq heu teu nyiq hmq-anr bae daeq ja lar nya nga. Aqgeu nga aernar, bartirsaq mr-eu hawr nae Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbuiq jan teu. Teu nyiq hmq nga, nawr zanr laer kur-eu aer-eu ngeur nar, Kalizaq-eu lafkhoer nae zanr laer kur-eu ngeur nar de, teu nyiq hmq nga. Guiqlanq shar-eu jir ni, ghawqmya ghaq aer mae lawr, Kalizaq nar yawqha khar noeq-eu lof-aer tov lof shar laer lawr. Ngar mae, nawr khar noeq-eu lof-aer, ngar khar ngaeq cawq mawf-eu lof-aer, nawr sanqpaq sanqma-anr baenae dawq ngaeqcawq ler ngae, aqjeq ma, lavca saf laer nar beu aqkaq dawq jeq ma, dawqdawq ma lawr, dawqdawq muiq lawr, yur yur-aer ngaeqcawq ler-eu Khoerkhawf ni tiqpov nar, zanr lof-aer taer-awq maqya ngaeqcawq-a khoer-a aer ma, loq-eu jeq ya ngaeqcawq ler mae lor sanqpaq sanqma deuq nar. Nar aermawf geuf nar nymr pov nar, aer ma, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu zanr laer aernya paq-aer aqgeu jeq jav nga nar, zanr laer aer paq-aer nar de. Aerkhawf ni, or-ir, teu maqjanr nar mqtav mirkhanq maqya le-a laer teu navnav jir maqngeur-a. Nar teumirnae zanrsanrkhof-a nar maqjanr maqghae nya laer lawr, teulof pyeuf-ir taq-euq lof-aer lawr, heulof-aer aerkeuv ngeur nar, haer heu tiq hmq taef nga, heu nyiq jeq laer aer nya nga lawr. Nar aerkhawf ni, Miqyaer maqjanr maqgeuf nya de laer kuqbyan nyaef-eu Miqyaer maqngeur nga, nawq ngaq-euq Miqyaer heu-aq. Nar teumirnae heu nyiq jeq jav nga. Zanr laer aer paq-aer dur-eu ngeur nar aer ma, bartirsaq mr-aq nar, Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui jan deuq, aer ma, nar, nawr ngar aer-eu, nawq-anr ngaq-anr baenae yaerbof aernaeq laf-eu, teu maqjanr nar, siqbuir lanma yaganq aer-a de, ircuf maqshawr nar siqbuir lanma yaganq aer-a de laer lawr. Tov taef khawf maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga nar, yaerdawq aer-eu jan-anr baqdanae taef, nawr ngar aer ma, kakhof jeq zanya-eu mae laer aer mae. Nar teumirnae heu-aq aqbar tiq hmq janr jeq pyeuf nga. Yadaef dzaq ngeur nar laer teulof-aer mawf geuf ma lawr lawr, zanr naeq lawr lawr. Ok, anr-aer ma nymrciq anr-aer ma. Aerkhawf ni aer ma garma anr-aer minav-aer tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf nae guiqlanq shar mawf mir-a lawr. Nuima tiqsiq-anr taf guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma dae nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae Miqyaer ngaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui-anr tafler-awr nae nymrcif ghaq yayur geuf-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf. Ngaq ha ghovshaw nyani, ngaq ha, Miqyaer ngaq ha ghovshaw-awr, ghovshaw tsaq-awr nae Miqyaer hae ngaq ha-euq nuinoeq-anr baenae shar tsaq tsaq nyani nawr cawba naeqlaf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-or hae, Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui hawr nae bartirsaq hageuf-eu heu-aq ngaq ha daefzir nae yawduir ma-aer muiq-eu aqbar tiq bar janrlov laf nya-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer ngaq ha haqhmq-anr bae ghovshaw ngae tiqjawr, ngaq ha nawq-anr bae hageuf-eu awqlar, bartirsaq mr-eu awqlar, nar hawr nae khoernav maqtser-aq, Yeqsur noeqkeuv yawbui janr-eu teu khawf awqlar nya mae laer ngaq jaqmya teumirnae Miqyaer nymrcif nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf. Ngaq ha-anr baenae ghovshiq ghovshaw nya yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf. Nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf siqlawq laer tanqshar ma. Nymrcif danqbae ghanrcae arsaq saq keuvni nawr jawrpar sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. โอเคค่ะ น้องสมชายนะคะ เห็นบ่อยเนาะ เห็นทุกคืนเลย laer tov lof ya aer nga lawr. ใช่ เดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อให้นะคะ เดี๋ยวจะฝากไว้ก่อนเนาะ โอเค Lawr, nar nymq-mr aqsur guiqlanq bi sar tsawrmawr nya laer lawr lawr khawf bofdav laf nya taef-a. Nymrcif gar baenae anr-ir tawq ma lawr. Deuvma ghoeq-anr baenae irkeuv ngaq tiqdmq tiqdmq-aer yawduir ma-aer baq nga nawr lawr nar, ghawqmya hmq par jav nga, pardmq heudmq lafkhoer bae 12 deuv-anr nga nar nymrcif ghoeq deuv tiq deuv-anr baenae jawrluf ma duima. Nymrcif ghoeq deuv tiq deuv nar Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui. Aqsur aqduimaf ghawqmyanrni aerlaf-eu khoer aer ma. Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui. Dawqdawqma aer ma. Aqdui yawqdawq yawqdeuv aqnav-awq anr mae lawr lawr. Dawqdawqma. Nar heudeuq lafkhoer anr dawqdawqma nar, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr hawqjeq-anr jawq-eu laer aer nga lawr. Dawqdawqma. Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr hawqjeq-anr jawq-eu laer, yawawq laer nga jawr ircuf juif-awr nae hawq dzaq-eu laer nga lawr lawr nar, teulof aer awq naeqlaf mae. Ircuf dzuif-awr nae, ircuf dzuif-awr nae hawq dzaq-eu. Nar, haeq gar bae haw-aer ma nymrcif yaerbof jir-eu pandav taef-a-awr. Aqcawq yawqma ngaq nar teumirnae tiqkawv lof-aer haw ma. Maqpandav ngaq siq. Ok, nymq laf-anr deuq yawqha navluf-anr bae dawqcawq par puq ma mar-iq arlawr, arlawr lawq-aer anrlar tawq de arlawr. Nar tiq ghaq tiq ghaq sar tsaq ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma. Mawrlar taef-anr maqpandav ngaq siq le. Ok, ok. Nymrcif deuq, nymrcif yaerbof ardeuv uqdzan deuq-aq ter haw-ir ma. Tiq, Gawrliqtu lafkhoer baenae anr-a de lawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvzaq 16-anr lafkhoer. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvyaq 16 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq-eu khmqmaq heu-aq, aqdui Kali-euq shiq-anr tafluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a lor. Aqdui ngawqpyaeq-eu kaqmur-aq, aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawfluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a laf laer lawr. Nar teumirnae heugar baenae yaerbof heu tsanr baenae ya aer ngae tiqjawr aer ma. Khoerngae yamq lafkhoer nar, aqgaf jav uir dawr nga lawr. Nar aqgaf jav uir dawr nar, kharnawq laer jav nga khoer, arlawr, kharnawq pang laer lawr, kharnawq pang laer nymq-mr yawr-awq laer dui-eu sawrpaq ngae nar, kharnawq pang jav nga nar, khoerngae yamq lafkhoer, kaqmur, ngar kaqmur bifnaeq-eu hawr nae, aqgaf jav uir bifnaeq-eu nae bi dawr arlawr. Nar gar heu tsanr baenae nar ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq pyeuf nga. Aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq-eu khmqmaq heu-aq arlawr, khmqmaq heu-aq aqdui Kali-euq shiq-anr tafluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a lor. Nar teumirnae aqdui ircuf jif ghaq-awr aer ngae tiqjawr, ircuf shawrghaq-anr nae aer ma, shawrghaq-anr nae hawqjeq-anr bae hawqjaq taf hawqjawq taf-eu. Khoerngae yamq lafkhoer, aer ma Yeqsur Kali aqyawf aqgaf jav uir ciqnaeq ngae, aer ma, khoer-aq Yeqsur-euq shiq naeq-aer, Yeqsur-euq shiq laer lawr, Yeqsur-euq shiq mae laer lawr. Paqmar dir Yeqsur shiq nmr maqngeur lawr, lafyeq dov nar hae le laer maqbi dawr-a lawr. Aerkhawfni heu-aq Yeqsur-euq shiq-anr baenae toeqmaeq luf nga. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aerluf-eu nar, Yeqsur Kali-euq shiq-anr tafluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a lor laer aernarhaq luf nga lor lawr. Gawrliqtu Kalizaq armur-anr baenae. Nar teumirnae-euq aer ma, aqdui Yeqsur shiqdawr-eu laer ngae tiqjawr, ngar Yeqsur Kali naeq-aer taf ma, Yeqsur Kali shirdan-euq shiq naeq-aer taf ma laer aer-eu aryamq pyeuf nga lawr. Nar hawr nae kaqmur khoer hmq baenae aermawf-eu nar, kaqmur-aq aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawfluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur laf laer lawr. Teumirnae Yeqsur Kali-euq ghawrmawr laer aer ngae tiqjawr, kaqmur khoer hmq-anr baenae daefdzaq luf nga. Nar teumirnae-eu aer ma kaqmur khawf Yeqsur Kali-euq ghawrmawr baenae daefdzaq nga. Nar teumirnae nawr ngar dzaq-anr ngae tiqjawr, nawr ngaq-euq shiqshaq jir ni-euq Yeqsur Kali naeq-aer taf ma laer mawf geuf nga. Nar teumirnae shiq hawr nae shaq teu lawr. Shiq hawr nae shaq aqkaq dawq tiqdawq taef anrmya-awr, shiq hawr nae shaq teu Yeqsur Kali naeq-aer taf ma, taf ma de, gawf ma de laer aer-eu aryamq pyeuf nga. Nar teumirnae-eu nymrcif ircuf shawr nae aer ma Yeqsur Kali-anr noeqkeuv-eu yawbui janr teu-aq, aer ma aqdui yamr-eu jeq pyeufluf nga arlawr. Nar heulof khaq aqjeq mir-a janr-a, aqjeq taf-a, aqjeq laer aermawf-a laer lawr. Nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Nymrlar-anr deuq-anr bae yawqna lawq-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Aqdui gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf, aqgeu jeq gharduq guiqlanq sharcaw nu arlawr bofdav laf de arlawr. Maqtaeq-awq wa nymr hawr danqbae siq arlawr. Tiq ghaq tir-aq sar tsaf-eu-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar, bi yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Ardanqbae-eu jeq aqjeq laer nga nar, aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui yabuiq-eu laf. Aqjeq ghae-eu yabuiq-eu laf teu. Aqjeq ghae yabuiq-a aernar, aer ma, aqsurbar nawr ngar zanr garkawv-anr tafler-awr nae aerkeuv mya lawr. Mirtsaq-euq siq-anr bae zanr laer janr laer aernar, maqjanr maqgeuf nya-eu laer jav-eu khoerjeq-anr baenae aermawf-eu ma lawr. Tar Kalizaq ghardaef ja nar heu jav-eu nga laer lawr. Nar aerkhawf ni ur tiqpawf-aer maqjanr maqgeuf nya-a de. Tov lawr hawjir maqngeur jir-aq nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Yadaef dza-anr nar laer aer taef siq de arlawr. Aqjeq ghae-anr yanoeq keuv-eu laf nar yawbui lo bui aqjeq mir yajanr-a, Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui taq aqjeq mir yajanr-a laer ngae tiqjawr tiv. Miqyaer mqbae mirbae bae-euq nar, mirtsaq khoertav pyeuflar-euq garkawv-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq-anr kamr shir-euq garkawv mae. Heu teumirnae garkawv heu-anr maqbi ngaer-eu gharduq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu bifnaeq laf-euq mae arlawr. Yaerbof tsanr maqpar pan maqdeq nga lawr. Lurkaf sanqbof deuvma 20 deuv-aq 19-anr nae 20-euq lafkhoer heu tsanr baenae, aerma, yawluiv luiv-aer ya ngae tiqjawr, nawr ngar baenae maqbi ngaer ni gharduq, maqbi ngaer ni gharduq, mirtsaq heusiq khoertav nae garkawv huiqdzaeq dzaeq-eu laer ngae tiqjawr, mqbae mir baebae-euq naeq-aer teq le-eu ngeur nar, Yeqsur Kali darkawq lafyaq-anr bae shirdan-eu garkawv hmq nga. Nar teumirnae maqya ngaer ni gharduq aqdui noeqkeuv-eu tsaq nga. Nar heu-aq, aerma, ur, tiqghaq paqnae noeqdov-awr nae, haeq lof ya noeqkeuv ngar de laer maqngeur-a. Khoer-aq, Yeqsur Kali nae janrmaeq naeqlaf, aqkar nmr bafdav-awr irkar khawfni anr mae. Yeqsur Kali nae janrmaeq naeq ya noeqkeuv-awq de. Ngar maqghofle khoerkeuvni heulof-aer janr-awq laer heulof-aer maeqnaeq ya-eu jeq pyeuf nga lawr. Arlawr nar teumirnae Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui taq janr-eu tsaq nga. Arlawr aqjeq mirnae, aerma jeqghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui ya janr la aernar, teumir nga mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu yawduirma-aer huiq-eu garkawv tiqkawv aerma pyeuf-eu nga laer aqdui ya ghovshaw nga lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur mr laer khaer-eu mirnae mr-eu tsaq mae. Aer ma lawr, lawr dav-eu irkar nar jav mae laer, Yeqsur mr laer khaer-eu mirnae mr-eu tsaq mae. Nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq laer, 1 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer deuvma 11 deuv-aq 24 lafkhoer ghawqni mawf. Nawmaf laer ngae tiqjawr ngae yamq lafkhoer aqyawf-euq zaqlanr deuq jawr laf. Aqyawf-euq zaqlanr laer khoer ngae yamq lafkhoer aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq jawr nga lawr. Nar, aqyawf-euq daefzir garnae hawrngae khoer arsaq saq-eu byawr khawf pyeuf-eu nga. Nar teumirnae hawrngae yamq lafkhoer aqyawf janrmaeq naeq nga. Aqgaf jav-eu, kaqmur naeq-awr aqgaf jav-eu ciq naeq-awr nae aqyawf janrnaeq. Nawmaf heulof-aer janr-awq. Ngaq-anr baenae noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq laer awqtsuba aer-eu lof-aer, or Yeqsur Kali, or, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer tsawrhaqzaq pyeufler-awr nae kamq shir-euq mirnae, or arnav huiq garkawv nga haeq aqduimaf heulof noeqkeuv gharduq janr kar-eu laer tiqghaq paq nae janrmaeq naeq maqngeur nga. Yeqsur Kali aqyawf nae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae nawr ngar iqnan janr-eu taq tsaq nga. Janr-awq laer khaer-eu nga aqyawf. Nawmaf heulof janr-awq jeq aqyawf nya. Janr-awq lawr laer taef khawf maqaer nga. Janr-awq jeq janr, janr-awq laer aernar beu khaer-euq mya lawr lawr. Nar teumirnae-eu janr-eu tsaq nga, aqjeq mirya janr nga, aqjeq mirya noeqkeuv nga nar, Yeqsur Kali khaer-eu mirnae, aqjeq mirya noeq-eu yawbui, ya noeqkeuv-eu yawbui yabui nga nar smr jeq tiqjeq. Yeqsur nae iqbax zaq-eu gharduq kamq shir-euq khoer janrmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar baenae 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 11 deuv-aq 26 lafkhoer baenae panrdav taqluf-eu mirnae tiqkawv lof-aer haw ma. Khawfni deuvma maqdur ler nga lawr lawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 11 deuv-aq 26 lafkhoer baenae aer-eu Aqmyan maqkaq, nawmaf kaqmur heu dzaq-awr, khmqmaq heu ciqdawr ngae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur shir-euq garkawv aqyawf zafkale ngae keuvni dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawq tiqdawq-anr nya gar bae, dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmyan maqkaq, nawmaf kaqmur heu dzaq-awr, khmqmaq heu ciqdawr ngae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur shir-euq garkawv heugar baenae par ghoflar ngeur nar, aerma, heugar canr ghoflar ngeur nar, Yeqsur nae iqbax zaq-eu gharduq kamq shir-euq khoer janrmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aqyawf kamq shir-euq khoer arnavni huiq-eu garkawv nga laer bisiq ni gharduq, noeqkeuv luf ni gharduq, nar teumirnae khoertav maqngeurni dawq heudawq aer-eu aqjeq aer nga laer, awqshar saq saq dawq jeq shir-eu garkawv zafkale ngae keuvni dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov par ghof kale ngae keuvni dawqdzawr mrluf-eu jeq, ngaeqnoeq luf-eu jeq, aerma, Irsaqleqlav tiqzir ngaeqtsaq luf-eu ngaeqnoeq luf-eu jeq pyeuf nga. Yeqsur Kali de, heude, aqyawf iqbaxzaq-eu gharduq kamq shir-euq hawr noeqkeuv-awr, narhawr nae nyiq pov tiqpov le gar keuvni dawq-eu aryamq khawf par pyeuf nga. Ngaeqnoeq naeqluf-eu saqnar-anr bae maqngeur nar, nuima-anr lavnoeq naeqluf-eu jeq khawfni par pyeuf nga. Arlawq nar teumirnae aqjeq mirnae yanoeq keuv yawbui yabui la nar teumirnae nar, oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui Yeqsur naeq-aer gawf-awr taf-eu uqtaf, tiqghaq tirghaq gawf-awr gu ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq heugar bae deuvma 1 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer maeqmya-anr nga lawr nymrcif de arlawq. Heu deuvma 11 arlawq. Heudeuq nar deuvma 10 deuvyaq 16 lafkhoer-anr 16 lafkhoer-anr. Aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq-euq khmqmaq heu-aq, aqdui Kali-euq shiq-anr tafluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur lor. Sheuqbaq ardanq bae khoerdeuq mya lawr lawr. Aqdui ngawqpyaeq-eu kaqmur-aq, aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawfluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a laf. Arlawq nar teumirnae, nawr ngar aqjeq mirnae yajanr la aernar, haeq de, Yeqsur Kali naeq-aer taf ma, Yeqsur Kali naeq-aer gawfluf ma, ngar Yeqsur Kali naeq-aer aqjeq ma, taf ma le, ngaq-euq shiq ngaq-euq shaq heu Yeqsur Kali naeq-aer taf ma laer aermawf-eu aryamq pyeuf nga. Nar teumirnae, aqjeq mirnae Yeqsur-anr noeqkeuv-awr yawbui yabui la aernar, heumyav เหตุผล yawcuiv gar siq lawr lawr, ghawqmyav เหตุผล khawfni aerlaf nya nga. Aerkhawf nymrcif heumyav jeq aer ma, ghaq yurgeuf ma. Hawr nae nymr pov nar, aqjeq aqjox-aer aermawf-eu la? Aqjox-aer aermawf-eu la nar, Yeqsur noeqkeuv-awr yawbui teu aqjeq aqjox-aer aermawf-eu la laer ngeur nar, smr jeq byanni aerdov taq naeq nga lawr. Kaqmur-aq, arlawr, kaqmur-aq, ardanq bae jeq de, kaqmur-aq, darkawq lafyaq-eu khoertav Kalizaq-euq iqbax gharduq yadaq-awr yapyaeq yameur ir-euq Yeqsur Kali-euq mawrdo-anr toeqmaeq-eu mae. Heugar 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer maqpar par ma de. Aqdui iqbax gharduq Kali tiqpov tiqpov kamq shir-euq mae. Ngeur nar tiqkawv lof hawmawf mya laf. Aqdui-euq iqbax gharduq Kali kamq shir-euq mae. 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer bae, deuvma 3 deuvyaq 18-anr aernaeq laf luf-eu jeq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kali khawf iqbax-euq gharduq shaqzanq tiqpov daq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu ghaq yarkhaq, tsaq-awr dawr-eu ghaq yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr Miqyaer-euq maeqshi sheuqlef nyani shiqshaq paw-aq, bitaf saef-eu khawf, shiqshaq paw-aq bitaf saef-eu khawf, muiq-eu saflar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Panq tsaqmya-awr, Yeqsur Kali aqyawf iqbaxzaq-eu gharduq, Kalizaq deuq-eu gharduq, dawq teudawq-aer keuv nar, Kalizaq, Kalizaq taef ler nar, Kalizaq taef, Kalizaq laer aqgeu dui kur nga nar, aqyawf-anr jan deuq-anr bae kur nga. Aqlawq nar teumirnae, teu gharduq aqyawf shirdan-euq khoer, aqlawq, yadaq, yadaq-euq, yashaq yazanq nga, yasaf dawr nga. Aqlawq, aerkhawf ni aqyawf hae saflar parya ghofdaef larni, nawq-anr ngaq-anr saflar tiqpov Miqyaer jawrgar ghofkhof larni gharduq, aqyawf daq naeqlaf, aqyawf or dzeur naeqlaf, aqyawf or taeq naeqlaf, aqyawf shirdan naeqlaf. Aqlawq nar teumirnae teujeq-anr baenae aermawf-eu nga, aqyawf-euq mawrdo heu hmq-anr baenae aermawf-eu nga, aqyawf yadaq-eu nga. Mawrdo, nawr ngar sharnoeq-awr sher, yawqha-euq baqdanae khawfni yawlaeq khoer maqdaq mawf-eu gar lawr. Ghae lar mya lawr lawr, yawqha tiqjeq nav mrlaeq ir lawr hawr khawfni, tiqpov nav, maq ngar maqjanr-aq laer aer paq dur mya lawr lawr. Nar aerkhawfni aerkhawf jav mya, ngaqma ngar maqjanr-aq laer lawr. Aer ma, nar aerkhawf Yeqsur Kali aqyawf maqgeuf ngar jov-aer nae-awq maqshir dan. Teulof aer lawnmr jir shawq mya lawr. Aqyawf jir shiqshaq piluf mir aqyawf nar nya. aqyawf ghawqshaq-aer nya, aqyawf shafdawr nya, aqyawf guv nya, nar aqyawf shir nya nga. Nar teumirnae aqyawf jir-euq ghaenya-anr lawr nar laer sharmaeq lawr lawr. Khmqmaq hmq nae bi dzeur-ir naeqlaf laer sharmaeq lawr. Aerkhawf ni, nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawr laer lawr. Nawr nuikhanr shir-eu lof-aer bidov lar lawr laer aqyawf sharmaeq lawr. Nar teumirnae maqgeuf ngar maqgeuf laer aernaeq nmr jir shawq mya-awr. Aer teumirnae, Yeqsur Kali aqyawf daq naeqlaf-eu, yawmawr dov lawr naeqlaf-eu, arlawr. Nar hawr nae aqjeq aqjox-aer aermawf la laer nar, aqgaf dzaq-uir hmq-aq, aqgaf dzaq-uir-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax tsiqshawr-eu, arlawr, gharduq darkawq lafyaq-anr Yeqsur Kali-euq shiq yoerle-euq gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiq Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv-aq 7 lafkhoer, hawma hawma nymrcif, hawma-awr yaerbof ardeuv hawmya haw nymrcif-a. Tiq Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv-aq 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawshaef-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef-euq lafkhoer daef nar-aq, aqdui tiqghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a. Khoertaf, aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali shiq aqdui-euq iqbax dawqtawv tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Or, aqjeq mirnae shiq nae ya tsiqshawr nga iqbax-anr bae nae. Aqjeq mirnae nga aernar, iqbax shiq nae keuqluf-eu mirnae, nawr ngar aqda iqbax-anr nae aqjeq mir iqbax aryoeq jav nga aernar, shiq teu hmq bae keuq mirnae, DNA jav ngeur nar, heu-aq surghaq-eu zaq nga laer siqnya lof-aer, aer ma. Shiq hmq-anr bae nae aerkeuv nar arcuiv yawmawr mawf-ir nga lawr. Yaerbof yawoer lafkhoer bae shiq maqtsaf nya nga. Nar-aq, jeqzaq maqshawr-eu jeqzaq jir maqtsaf nya nga. Nar teumirnae iqnan sarkaq, aer ma, jeqzaq maqshawr khoerjeq maqtsaf-eu laer jav mya lawr lawr, zanr yawzanr yawf deuq lawr lawr. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer bae nae shiq maqtsaf nga. Aqjeq mirnae nga nar, shiq teu-aq yawduima-aer jawf-eu tiqjeq pyeuf nga. Nymq-mr khawfni ya aer-eu nar, shiq teu yawduima jawf nga. Jeqzaq shiq aqdui dzaq-eu teu, aer ma, yawqjeq yawf navmaqtser, lor lawqmur nyawqlar nya-eu khoerlawr, nargawr mur nyawqlar nya khoer shiq nae lar-eu taef nga. Myaqmyaq, muiq nar khawfni dawqtawvluf laer-awq aer nya paq nga. Myaqmyaq, shiq teugar nae anrlar nya taef nga. Yawjawf, dawr, aer ma, teugar nae lar taef nga. Teumirnae shiq-anr bae nae keuq-eu aernar, khoerjeq keuq-eu, heujeq keuq-eu laer lawr. Yawjeq majeq DNA bae nae aerkeuv ngeur nar aer ma, nawr khoerghaq-euq zaq mirnae khoerghaq-euq shiq keuq-eu lof-aer lawr. Nar teumirnae nawq-euq ngaq-euq iqbax jir ni, nar shiq laer par keuv nar yawdaef jeq-anr ghae nae jir paraer luf-eu nga lawr, shiq lawr shiq. Shiq teu yawdaef jeq-anr bae nae aermawf nga. Shiq maqanr-eu nar yawdaef maqdaef nga-awr ngeur mae-a. Nar teumirnae shiq jir lar nar jir mawrdo maqmuiq lawr, shiq tsuif-ir nar jir mawrdo maqmuiq, shiq arjeq myaq nar jir mawrdo jir maqmuiq lawr, ความดันสูง nga lawr. Nar teumirnae-euq shiq teu nar daef-eu jeq pyeuf laer khawf ni aer nya nga. Yawdaef jeq laer khawf aer nya nga. Nar teumirnae nawr ngaq-euq iqbax jir ni-eu aryoeq javluf nga. Ardanqbae ngae aqda-awr nae iqbax nae danqbae nga lawr. Khoer-aq Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq aer ma. Aqyawfnyaf iqbax mr-awr nawr ngar aqyawfnyaf-euq aryoeq pyeuf-eu beu lawr, shiq-anr bae keuq-eu beu lawr. Nar teumirnae nawr ngar tsawrhaqzaq pyeuf-eu beu lawr. Iqbax byaq pyeufluf. Aqjeq mirnae nawr ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae, aqjeq mirnae iqbaxzaq pyeufle laer aer ngeur nar, hae teugar nae nga. Iqbax jav-eu baqda bar nae Miqyaer naeq-aer guvawq-ir nga. Yaerbof lafkhoer baenae dawq heudawq zmq taq nawnyaf arsiq khoer dzaq-eu ngeur nar de, muiqmuiq doer doer tserpav nya arsiq khoer dzaq-eu nar yashir mae laer lawr. Teudawq bae parya aer keuvle nar yawzaq ngae noeqdov mya ghoer dzaq gar nae maqshir nga bi taedov taef nga laer lawr, teulof haw-eu mya lawr, yarkmr nae bi taedov taef nga laer lawr. Shir-euq laer aer-eu dawqtsuif teu hmq parya yur, parya dawqtsuif parya yurdov ngae tiqjawr, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq khoer hmq bae nae aermawf-eu nga. Miqyaer-euq seqleq khanqsaer laer nga lawr, aqkaq dawq-aer nar, yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq shaevdzeuf aer ma, byov-ir-euq gar aermawf-eu nga. Nar teumirnae-euq iqbax mrshawq ngeur nar, Miqyaer naeq-aer dawqpae maqpar jawr nya nga. Miqyaer-euq dawqpae iqbax maqjawr nya, iqbax maqjav nya nga. Nar teumirnae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir shawq. Ardanq bae ngae aqyawf saqdaq aqjeq laer myawf ler nga nar, nawnyaf dzaq-eu ngeur nar Miqyaer lof-aer duvlar-awr, Miqyaer lof-aer duvlar laer myawfnaeq mae lawr. Teu hmq nga myawfnaeq-euq aqyawfnyaf-anr bae. Ardanq bae ngae nae aqyawf-anr dur-eu aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq dzeur taq tsawq-euq, aqdui-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae kar-euq aernae bae beu aqyawf lawr. Nar teumirnae bae ngae tiqjawr ar-awr, saqdaq nae jaqmyawf bimyawf khoer aqjeq nga nar, nawnyaf teu dzaq nar, maqshir-a, maqshir-a. Kawv kawv, shiqshaq bu maqshir-aq-iq. Aerkhawf, shir-eu jeq-aq, nawq-eu ngaq-eu saflar shir byov shawq gaq dur shawq. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq dawqpae maqpar jawr nya shawq. Aqjeq mirnae nga nar, iqbax anrlar shawq-euq mirnae Miqyaer-euq dawqpae maqjeq maqle pae nya, maqanr ler nya. Khoerngae yamq lafkhoer aqyawf tsawrjeuq laer, aqyawf-eu tsawrhaq laer tser khoer Irsaqleqlav tsawrhaq tser. Iqnan aqduimaf siqnya luf Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq nga. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu. Nar teumirnae, yaerbof lafkhoer marnae-anr garkawv teu, paqmar dir pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga. Nar, nymq-mr jawrluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq teu, teu nga Miqyaer nae tser-euq tsawrjeuq arnavni jeq aqgeu jeq-or ghawqmya jeq yaerbof lafkhoer baenae aqyawfmaf-euq zirgaq janrgaq anr ganq-a. Nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer-eu de haiq de ngaq-euq tsawrhaq laer tser nga lawr aqyawf lawr. Nar tser-awr nae tsawrhaqzaq naeq-aer cawq, parya cawqle-euq lof-aer dur dur nga lawr. Nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-euq ngeur nar, aerma heu-aq ngaq-euq tsawrhaq ma laer tser-eu tser sawf ngeur nar, aerma aqyawf saqpar saeqghawv tsov nae bi tsov maeq lawr. Khoer-aq, aerma, Miqyaer aqyawf ha dawqpae, ha khar ghaenya gar nae jawr pae le-euq lof-awr dur nga lawr, yawawq laer aqdui bof shawrlar paq ngae, khar ghaenya gar nae tsawrhaqzaq dawqpae jawrle-euq lof-aer. Nar teumirnae saqpar saeqghawv bi tsov nga. Saqpar saeqghawv tsov khoer jir ni-euq aerma, lawq arlawq jav-awr mrmyawq tiq hmq yawcuiv tiq hmq-anr nae dawqtsuif jav-awr, aerma, yawduirma arzaer yataq huiq-eu tiqjeq pyeuf-eu. Arlawq nar teumirnae aqyaer maqtaq huiq ngeur nar, maqshawr-eu jeq-aer pyeuf-ir sawr, maqshawr-eu miqdzaq lawrluf-eu pyeuf-ir sawr. Nar teumirnae, pirma yawhuiq-aq laer bi jawr sawr nga lawr. Nar, aqyawf gar yawshawr lawr, povka yawshawr shawr duidui lawr laer jav nga. Shawr duidui lawr-anr bae aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer dzoerle nga. Khoer-aq pirma ghaq naeq-aer dawqtawvluf naeq-aer maqngeur-eu pirma ghaq naeq-aer dzoerle taef nga. Pirma ghaq naeq-aer dzoerle-eu taef mirnae, arlawq, khoerjir-euq har ghaenya gar nae aqyawf yawshawr yalaf shawr nga. Yawshawr aer-eu khoer mawrdo juif shawr-eu taef maqngeur, mawrdo ghawq ya juif shawr mae de. Arlawq nar Miqyaer jawrgar yale-anr ngae lawr shawr การแต่งตัว aqdui sanqpaq sanqma deuq maeqshi le gar sharnoeq-awq sher. Sanqpaq sanqma deuq taq-aer yawbui tiq hmq jav nar mawrdo yawpaq-aer durtsaq nae yale mya lawr. Khoergawr geurni maeqtsoeq yawpyaeq yawsar dur nae le khoer maqle-a maqle-a-awr, nga nuihmq geurni dm le mae. Yawbui hmq-anr baenae geurni dm le mae lawr. Nar teumirnae Miqyaer maeqshi le ngae jir or, aqyawf ha yadm jeq jav nga pirma khoer-aq, dm jeq jav khoer, tiqkhof tiqpov maqnar maqle-awr nya nga nar. Sharnoeq-awr sher, tiqkhof tiqpov maqnar maqle-awr nya nga. Aerkhawf ni haeqgar par ghofle ma. Yeqsur Kali-euq siq lo hmq-anr baenae, Yeqsur Kali-euq siq lo hmq-anr bae, aqjeq mirnae tiqkhof tiqpov le-anr khoer aqjeq yur nae Miqyaer tsawrkar le nga nar, siq yur nae yale nga. Arcuiv khof lar ma, arcuiv khof lar ma, saqpar saeqghawv gar siq yur nae yale nga. Siq yur nae yale-eu khoer-aq, aqjeq siq nga aernar, Miqyaer nae jeq-aq yawshawr jeq laer aernaeq taq khoer jeq. Khoerngae yamq lafkhoer nae mawrner shiq hawr nae yawr-euq shiq laer ya nar-aq, yamir khawf khoeq yawpyur-eu shiq laer lawr. Nar teumirnae ngar noeqtaq maqlaeq nar heumya jeq heumya jeq-aq tae aer ma ma. Nar teumirnae-euq heujeq-eu shiq yur ya le nga. Khoer-aq aqjeq gharduq nga aernar, iqbax gharduq, iqbax sharpyaeq-eu gharduq, Miqyaer te laer lawr. Tiqjeqpaq iqbax mrlaeq-euq ngeur nar, shiq ya yur lar nga, shiq ya dovle nga. Iqbax-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer taq nga. Nar yashir-eu mae taq mir-aer, shiq dovle ngeur nar, shir shawr. Nar teumirnae, smrmuiq hawjeq arcuiv muiq deuq beu mawrner saef paq lawr. Nar arcuiv baqga deuq beu yawr saef paq lawr yawr. Nar tiqdeuq nar irsaq saq khof nar beu, yarmaer khaqkhoeq saef paq lawr. Khaqkhoeq yawr-awq laer khaqkhoeq laer kur ma ma, khaqkhoeq saef paq lawr. Nar teumirnae-euq iqbax ya sharpyaeq nga shiq khoer yur nae. Nar shiq khoer iqbax maqshif dzae nya nga. Aerkhawf daeqkaq nya nga. Khoerngae yamq lafkhoer iqbax daeqkaq ni gharduq, Miqyaer tsawrhaq aqyawf-euq tsawrhaq yaq-anr baenae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr baenae, iqbax mr khawf ni yaganq nga lawr. Iqbax mr aqyawf tsawrhaq yaq jir iqbax mr nga. Nar teumirnae iqbax mr-eu khoer aer ma, iqbax mr-eu ngeur nar aqyawf naeq-aer maqjawr nya nga lawr. Nar teumirnae yadaeq kaq nga, maqshif dzae nya lawr hawr khawf yadaeq kaq nga. Nar teumirnae shiq khoer yawr nae yadaeq kaq lof-aer yawdoer ma, yawshawr mae de laer aer-eu jeq yaq khoer-euq shiq maqngeur nar maqgeuf nya. Aqyaf-eu jeq maqgeuf nya, maqgeuf nya. Arlawr, yaerbof lafkhoer aqyaf laer aqyaf-anr bae ngaeqkeuv-eu nar, aqyaf maqshawr-eu laer teulof dovlar la lawr. Nar teumirnae nymr aqyaf maqdzaq-eu laer teugar nae khawfni oe tsaf le nga. Nar haeqgar Yeqsur Kali-euq gar parya ghofle-eu nar, aqyawf-euq shiq khoer yadov le nga. Aqyawf-euq shiq khoer-aq, dzeurlaf ngae jeqzaq-eu shiq yur yur-aer yadaef kaq ler nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aqyawf shirdan le-euq khaq aqyawf-euq shiq khoer daef-aer daef kaq-eu taef maqngeur nga, shirdzae shaw nga. Ghovshaw lar taef-awq, shirdzae shaw nga. Dzeurlaf ngae-aq shiq khoer daeqkaq nya taef nga, jeqzaq-eu shiq nae daeqkaq. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq shiq khoer-aq shirdzae nya taef nga. Teumirnae Kalizaq laer ngae tiqjawr, ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี ทุก yanr yawqzanr navluf tsawrhaq yawmuiq muiq-aer bidaef ni gharduq maeqnaeq luf mae. Ngeur mae, tsaq mae. Aerkhawf ni aqjeq mirnae Kalizaq beugar-eu nga nar, Kalizaq muiqlar ni maeq-eu taef maqngeur, muiqlar ni janrnaeq-eu khoer hmq nga aqyaer huiq-eu. Khoer-aq Yeqsur Kali-euq shiq hmq bae aermawf geuf-a de. Nawq-eu ngaq-eu daefzir Yeqsur Kali-anr bae hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur Kali shiq nae iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq gar aermawf geuf nga. Teumirnae maeqmuiq naeqlaf-eu taef maqngeur, yawmuiq jeq janr laer maeq taef maqngeur, yawmuiq bimuiq larni janrnaeq laf-euq haeq heu hmq-anr baenae aermawf geuf nga. เพราะฉะนั้น dawq heudawq zmq-a heu hmq-anr baenae zmq lar laer de. Nar teumirnae ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี ถูกนะคะ แต่ว่าคริสเตียนนะคะ พระเยซูเนี่ยทำให้เป็นคนดี ทำให้เป็นคนชอบธรรม laer teu hmq-anr baenae lar nga. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq janr pyeuf naeqlaf-euq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer haeq teu hmq-anr nae lar nga. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir Yeqsur Kali-anr hageuf-eu taf nar, iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq teu hmq-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae khoerngae yamq lafkhoer dzeurlaf-euq saqpar saeqghawr hmq bae ngae tiqjawr, yawshawr nae yawshawr shawr dui lof-aer baenae jav-eu Miqyaer naeq-aer joeler hmq bae saqpar tiq hmq jav nga gawr bae. Nar teumirnae Yeqsur Kali shirdan ngae, Yeqsur Kali saf tsaev ngae, aqdui video haw nar beu arbar mawrlar jeq mya lawr. Aerkhawf yaerbof lafkhoer boftaq-eu jeq pyeuf mae de khoer lawr. Yaerbof lafkhoer bae, Yeqsur Kali saf tsaev ngae uqduq tanqnymr jav-eu saqpar khoer bar, uqduq-anr nae khoerbar paeqyar laer aernar-aq, hawrjeq nya-awr, hawrjeq aqjox-aer kur-a, uqbar uqduq nae uqbar arsaq saq keuv laer pyaq shaw-aq, pyaq ir-aq laer teulof boftaq. Nar teumirnae-euq khoer hmq dawqtsuif aqjeq laer aermawf-eu nga laer ngeur nar, khoerngae yamq lafkhoer pirma maqngeur nar maqli anr nya nga heu gawr bae. Miqyaer naeq-aer dzoerler ni gharduq, Miqyaer dawqpae le ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ler ni gharduq, pirma khoerghaq maqngeur nar maqli anr nya nga. Nar pirma khoerghaq, arnav ghae nae nuima yawshawr shawr yaghae, mawrdo yawshawr shawr ya ghae-eu nawr sharnoeq-awq siq. Nar iqnan aqjeq mirnae iqnan aqdui yawqghaq nav-euq Kalizaq pyeuflar nar guiqlanq sharnya mae laer aer-eu ngeur nar, nawr ngar yawqghaq nav-euq pirma pyeuflar-euq mae laer jir aermawf-eu aryamq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga nar Yeqsur Kali nae baqdaq baqdanae, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer-euq hawr nae tsawrhaq-euq yawkaq-anr jav khoer-aq, saqpar saeqghawv saqpar khoerlawv pyeuf nga. Aerkhawf nymq-mr Yeqsur Kali shirdanq naeq-aer saqpar khoer pyaq-ir-euq khoer-aq, shawr duidui-eu lawv khawf khoer hawr nae nymq-mr aqdui jawrluf heu tiqlawv taer pyeuflar shawq mae laer aermawf-eu geuf nga. Khoer-aq Miqyaer yawqgar navluf jawrluf mae laer aer-eu khawfni par pyeuf nga. Teumirnae tiqpov parya aerpov nga tiqjawr, saqpar saeqghawv-anr mq lafkhoer Miqyaer ngaq-euq paqdzaeq tiq hmq jur laf lawr lawr laer jav nga. Khoerngae yamq lafkhoer laer lawr laer lawr saqpar saqpar laer tiq hmq laer jav nga. Yawjeq majeq ngar tsawrhaq yaf pyeuf-awr Miqyaer khoer paw jawr nga. Khoerngae yamq lafkhoer nar teumirnae ngar tsawrhaq yaf pyeuf-awr nae Miqyaer khoer paw jawr ngeur nar, nawr ngar Miqyaer dawqpae maqli pae nya nga. Iqbaxzaq pyeufluf mirnae. Aerkhawfni iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr hageuf shaw ngeur nar, saqpar khoer hmq pyaq-ir-euq naeq-aer heulawv haeq gar javluf heu hmq-anr nae nymq-mr ngar jawrluf heu tiqlawv taer pyeuflar-eu. Aermawf-eu geuf-aq Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawrluf-eu, Miqyaer jawrluf-eu aryamq pyeuf, Miqyaer yawqgar navluf jawrluf aryamq pyeuf nga. Haeq nymq-mr yawqngae yawq maqngeur, yawqgar yawq maqngeur, yawqmyan nishawq taef-aer maqngeur, iqnan taef maqngeur, mirnan taef maqngeur. Heu smq nan luf mirnan iqnan nishawq jir-eu tiqlawv taer pyeuflar-euq aryamq, tiqlawv taer pyeuflar-euq mae laer mawf-eu, aqyawf shiq khoer-eu baqdanae le. Yeqsur Kali siq-eu baqdanae nar teumirnae, heu yawkaq lafkhoer jawr-ar ngaq aernar, nymr pov-aq Yeqsur Kali jawrlar nga. Uqshoe saqpar hmq, saqpar hmq gar jav. Aerkhawf nymq-aq, heu hmq geuf tawq ma le, Yeqsur Kali javlar nga. Nawr hawr nae ngar, nymq nymq le nawr hawr nae ngar-eu paw jawr ma-awr. Yeqsur Kali taq-awr banq le ngaq-euq aryaer heubawq-aq Yeqsur Kali maqngeur ya. Aerkhawf ni daeqja nae Yeqsur Kali hawr nae Miqyaer laer jawrlar. Teumirnae ngaq-anr maqghoe nar, ngaqda jawrgar tiqghaq-iq maqle-anr nya. Ngaqda jawrgar tiqghaq-iq maqle nya laer aer-eu khoer, heu dawqtsuif khoer hmq khawf pyeuf nga. Nar teumirnae, nawq ngaq-aer khoerngae yamq lafkhoer daeqkaq luf-eu jeq-aq, jeqzaq-eu shiq pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae daeqkaq luf-eu, iqbax-anr bae daeqkaq luf-eu jeq khoer-aq, jeqzaq-eu shiq pyeuf. Aerkhawf ni nymq-aq, Yeqsur Kali-euq shiq nae nawq ngaq-euq iqbax-anr bae tsiqshawr naeqlaf shawr nga. Teumirnae nawr ngar Miqyaer jawrgar le ngae, nawr ngar kharshar luf-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae de, sarma Aqda-or, sarma Miqyaer-or laer teumir shar nga lawr aqduimaf lawr. Aqjeq mirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma laer ya aer nga nar, Yeqsur-euq baqdanae zaq taef beu. Kakhof-eu jeq khawf Yeqsur baqdanae zaq taef nga. Nar teumirnae Yeqsur Kali-anr ya ghoe-a. Taq-eu baw ni Yeqsur maqngeur de. Ok. Aqgaf jav uir-anr baenae aer keuvluf heu-awr, aqgaf jav uir-aq Yeqsur Kali siq-anr bae toeqmaeq mae laer aermawf geuf nga yawf-awr laer ngae tiqjawr, nymr pov-aq aqjeq aqjox ghae gar aermawf-eu la laer nar, smr jeq tiqjeq nar, Yeqsur-euq mawrdo-anr nae siq yoerle-euq, uqduq-anr nae aqkuir-euq, uqduq-anr nae aqkuir jeq heugar bae maqbof jir taq nga teumirnae aqkuir, uqduq-anr nae aqdui-euq nuinoeq tsiqshawr-eu gharduq, aqyawf-euq uqduq-anr baenae aqjeq ja tiqghaq-iq bi tafsaef ngae, aqgan kov tiqghaq-ir bi kov-aq laer maqbof taq-a lawr. Khoerngae yamq lafkhoer lafyaq-anr bae bi tafsaef-eu tsawrhaq yawduq ma doer, yawduq ma jawf, yawduq ma tsaq, yawduq ma doer, yawduq ma laeq-eu tsawrhaq laer mawf nga. Or, nymq-mr aqduimaf lafyaq-anr bae mawr ngae-a, Yeqsur Kali, Yeqsur Kali noeqdov mya lawr. Or, yawmuiq jeq Yeqsur Kali janr nae khoer noeqdov mya. Aerkhawf ni khoerngae yamq lafkhoer maqngeur. Lafyaq-anr bae bi tafsaef-eu tsawrhaq aqcawq nae dawqdoer ngaeq, aqcawq nae yaqkhaer yaq, aqcawq nae khawdoer ngaeq doer duqkhaq kharjaer, yaqkhaer yaq gar yadaq, aqcawq nae bi byaerdzae-euq bi shardzaeq-euq tsawrhaq laer mawf-eu nga. Nar teumirnae, tsawrhaq hawr ngae yamq lafkhoer lafyaq-anr bae bi tafsaef tsawrhaq nawq-anr mar ja tsawrhaq laer aer nya nga. Nar teumirnae Yeqsur Kali lafyaq-anr bi tafsaef gar aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr-a laer boftaq de. Aerkhawf aqyawf shirdan khoer-aq, nawr ngaq-anr bae nae iqbax gharduq shirdan nga. Nar, aqyawf siq ya yoerle-euq laer aer ngae tiqjawr, gawr mawrdo danlan bi diq-awr nae mawrdo ghofdov ni saqjir jir dovle gar keuvni bi gheu khawfni jav nga lawr. Aerkhawfni yawluiv luiv-aer yawma ma laer aer ngae tiqjawr uqduq-anr tiq hmq, uqduq-anr bae jeq geuflaf-aer nar aqyawf yageuf-eu jeq-aq, aqgan-euq kov yakur-a. Uqdzanq laer kur-awr, aqgawr, iqbax sarpyaeq ma, aqgan-euq uqdzanq yadzanq. Nar uqduq-anr nae siqyoer ka lef-eu khoer-aq, aqdui-euq nuinoeq tsiqshawr-eu gharduq, nuinoeq tsiqshawr-eu gharduq. Nar aqlaf-anr nae gar nga lawr, gar maqngeur nar-awr gar arlawr, guiqlanq-anr bae taftaeq lawr maqsiq, maqya mawrhaw mir-aer maqsiq nya nga lawr arlawr. Aqlaf-anr laer boftaq mir-aer tiqdeuq nav gar nae bi taf laer janr taq, tiqdeuq nav gar bi taf, tiqdeuq nav gar bi taf laer janr taq ma lawr. Aer-eu khoer aqyaer huiq maqngeur nga. Aqlaf-anr nae yoerle-euq siq khoer-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Aqyawf-euq gar bimr gharduq, nawr ngaq lafkhoer aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq. Nar, aqkuir bi taftaeq-eu noeqdov-aer mir-a. Aqkuir-anr nae aqdui-euq aqyawf-euq garma-anr bican-eu ni hawr-eu, aqkuir bae tae keuv ma. Aqkuir aqyawf-euq garma-anr bican ni. Nar, arsaq saq-eu jeq nar, byaqghaq-eu gar bae nga lawr. Byaqghaq bae nae nar, aqdui-euq nuima tsiqshawr-eu gharduq mae. Teumirnae yawcuiv cuiv-aer teumyav jeq aerkeuv ngae tiqjawr aer ma. Uqduq-anr bae aqlaf nyiq pyawq nar byaqghaq hawr nae aqkuir khawfni aer ma. Teu dawqtsuif yurdov nar teumyav nuijeq dovlar nya nga lawr. Nar mawrdo dovlar khawfni yanar maeq lawr. Ngaeqkeuv nar khawfni laer pyeuflar paq-aer awr. Ngaeq-aer ngaeqkeuv noeq noeqkeuv tae. Aernar nar paq dmr siq-a laer lawr. Arnavni shaqlawq maqsiq aer ma. Tiqghaq-iq maqaer keuv nya aqyawf maqngeur mirnae. Nar, arlawr smr jeq tiqjeq yawhuiq huiq-aer ghae jeq de, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr la? Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr la? Aqjox-aer janr la nar sar oe jeq byanni aertaq nga de lawr. Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr la nar tiq, Sanqpaq Yeqsur nae mr maeqnaeq laf-eu lof-aer, gar Maqtae sanqbof khawf muiq-ar, Maqkuv sanqbof khawf muiq-ar, Lurkaf sanqbof khawf muiq-ar, aqdui-anr baenae janrmaeq naeqlaf janr nga. Heu smr maq nar beu, yawqha janrmaeq naeqlaf-eu garkawv aqyawf tiqkawv boftaq-eu garkawv nga. Khoernar, aerma Yeqsur Kali aqyawf binyaef ngae mir hmr ngae yamq lafkhoer nga. Nar, hawqdzaq saqtaq ngae bymr hawr gawr bae, kaqmur ngawqpyaeq-awr binaeq-awr, nar, aqgeujeq uirciq naeq-awr nae bidawr ngae khoer ngae yamq lafkhoer heulof janr-awq laer maeqnaeq-eu lof-aer aerma. Nar, Yeqsur nae Pawrluv-anr bifnaeq-awr mrmaeq naeqlaf-eu lof-aer yamr-eu mae. Arlawr nar, 1 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aqdui ghawqmya deuq gui mya lawr arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv aer lof-aer, nawr ngar mawrdo heu Miqyaer nae gawf ma, Miqyaer nae taf ma laer, nawr ngar nuinoeq jir yagawf ler yataf ler-eu aryamq pyeuf arlawr. Nar mir heulof-aer yajanr-aq, Yeqsur Kali nae maeq lof-aer nar, Miqyaer nae ghaqkhaer Pawrluv-anr maeqnaeq-awr bijanr lof-aer jir arlawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq aqjox yajanr la, aqjox yanoeq keuv la nar, Kalizaq myavmyav ni-aq, bartirsaq hageuf dzeur-euq deuq taef-aer bidzaq bidawr-eu mae. Myavmyav ni-aq, bartirsaq hageuf deuq nar, maqsiq yawqgar yawqjawr lawr maqsiq lawr, bartirsaq maqmr khawf ni nuima danlar nar, dzaq nuima danlar nar dawr khawf ni jawr paq lawr. Aerkhawf ni, myavmyav ni nar, ircuf shaw dzeur deuq daef lar taef-awr nar, maqshawr deuq nar dawr maqmawr haw-aq, ngar jir maqmawr haw-aq. Aerkhawf ni aerma, nawr ngar bartirsaq mr dzeur deuq janr-aq, bartirsaq mr dzeur deuq nar, shawq-aer lof-aer ircuf shawr deuq khoerdeuq-anr baenae aermawf nga arlawr. Nar, smr jeq tiqjeq aqjox yajanr aqjox yanoeq keuv la nar, yaeqbawq saerlu-aer maqya dzaq maqya dawr-a. Yawqha-euq nuima laeqhmq-awr daefzir yawmuiq-aer tsermr-awr nae taef-aer dzaq-awr dawr-eu tsaq mae. Or, har dzaq mawf lof-aer jir maqdzaq nya le dov nga laf. Nawr ngar ircuf shaw dzeur maq laer nae jir, tov lof jir, saqlaq deuq aqyawf ha yawbui hmq janr ngae aqyawf ha dawq tiqdawq ngaeq mae lawr. Nuima danlar deuq, nuima maqdan deuq laer tov lof ngaeq mae lawr aqyawf lawr. Nar teumirnae aqdui tseq mr lar paq dur-a de. Nar aqyawf bae noeqkeuv-eu dzaq lafkhoer, aerma nuima jir yawmuiq muiq-aer, aerma nuima laeqhmq-awr laer aer nga yawf-awq laer nga tiqjawr, nuima yawshawr shawr-aer, tiqghaq irbaf maqtaq, nuima paer, nuima baw, tov lof-aer teumya jeq aerma, yawf myaqluiq heumya jeq taer khawf aerma, kharghae kharghae nya gar nae nawq nuima lafkhoer bae maqya suqsaq larni, lavshawr nae dzaq-eu tsaq nga arlawr. Yaeqbawq tsawrluf maqngeur arlawr. Nar uiqjeq tiqjeq aqyuif aqnyir naeq-aer maqtsaq maqdzoer-eu jeq jav nar, lavsav-awr nae dzaq-awr dawr-eu tsaq mae. Maqtaeq sanqbof deuvma 5 deuv-aq 23 nae 24 maqpar pan-a de. Khoermirnae nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer nuima maqsar-eu tiqjeq nav jav nar, noeqdov lar-eu nar, lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq maeqshi baftaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhmq jan-ir-awq. Khoersanr mirtsa khof ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq lar-awq. Lawrnaeq-eu aryamq-anr baenae aermawf-eu nuima aqdui beu tiqjeq yur nae lawrnaeq lar-awr khoerbu maqjav mya. Aerkhawf nymq-mr aqjeq nae lawrnaeq nga nar, guiqlanq shar-eu lafkhoer nae, car jaceuq lafkhoer nae nar, haeq heu ghawqni tiq yamq nga. Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui teu ghawqni tiq yamq nga. Nar teumirnae noeqdov lar ngeur nar, aqter clear heu muiq nga. Nar teumirnae, nuima daqluf nuima paerluf ngeur nar de, iqnan Yeqsur siq dzaqler de aernar, nawr clear haw, clear nae, iqnan Yeqsur siq-eu dzaq ma, nuima maqpaer ler nga de laer lawr, jacaq nar jeq, tiqjeq yawlaeq maqngeur nya lawr bo, par muiqdzaeq nya siq nawr par jacaq nya nar ngar jeq arlawr. Nar teumirnae, laejae kar-eu arlawr. Nar teumirnae nymrcif nar jir mae de, jir mae. Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu mya. Nar teumirnae, teu maqghov shaw-euq ngeur nar, yaeqbawq saerlu-aer janrdov laf nya maqngeur nar, maqjanr peuq ni aer ma. Nyiq jeq laer dov-a nga lawr. Yaeqbawq saerlu-aer janrdov laf hawr nae tiqpawf-aer maqjanr peuq ni laer lawr, tov tiqjeq dovlar nga lawr. Nar teumirnae aqdui ya ghovshaw-eu tsaq nga. Nar, Kalizaq armur khawf heu ghovshaw-eu tsaq nga. Ircuf shawr nae taer, hawjeq, teunar taer maqngeur. Arlawr, ircuf shawr nae Yeqsur noeqkeuv yajanr teumyav taer maqngeur. Aqjeq mir-a janr, aqjeq ghae-eu la laer teuya maeqshaw naeq nga. Arlawr, nar teumirnae ngaeqshaw naeq-eu tsaq nga. Nar, Kalizaq armur khawf muiq-a aer ma, nawr ngar khawfni muiq-a siqnya tsawrhaq jawrmawf-eu shawr tsawrhaq jawr, jashaw naeq-awq, jashaw naeq-awq. Teumirnae guiqlanq heuma nymrcif aer ma gar Yeqsur noeqkeuv yawbui garkawv tafler-anr tiqkawv lof ghaq ya yurgeuf mirnae guiqlanq heuma nar, aer ma, aerlof-aer jawr nar aerlof-aer aqduimaf-anr taer ghaq bif-eu taer maqngeur. Ngaq ghaq yawqhar yawqha khawf khaqzaq mya nar, ghawqmya pov aerlof-aer, maqsiq, aqjox duqduq lar maqsiq laer-awq ni dov-aq, aerkhawf khoer-aq, yawshawr saflar jawr sheuqghae mirnae nar teumirnae yawqhar yawqha khawf khaqzaq lar mya nar teumirnae, yawqghaq navluf ghaq za taef-a laer noeqtmq mya. Arlawr, ghaq za taef-a laer noeqtmq mya de. Ghaq bif ma bur guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ saqlaq ma. Ok, saqlaq ma davlar, saqlaq ma-awr jeq nae awqshuba aer hmq duq lar mir aqma yawbui nymr pov tsawrhaq ghawqmya jawr nga lawr. Guiqlanq saflar paw ghaq baq nya de jeq arlawr. Ok ka. Shuba guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav laf lawr yawf lawr. Ok. Aqma-euq yawbui gharduq bisiq bigaq ma mar-iq arlawr. Aqma yawbui aqdui yaerdawq khawqnymr siqnya luf deuq nar, aqma yawbui jav, aqbur-eu yawbui jav laer siqnya mae. Bala nyiq siq siq-anr baenae, nar teumirnae-euq heugar heukhof jir-eu ghawqmya nan maqpar dzer nga laer khawf aernya nga lawr. Heugar nyiq siq siq-anr gar tsaeqlar laer ghae bala siq-anr bae, aqdui 13-anr nae 15 lafkhoer baenae arlawr. Aqma yawbui janr ma jeq arlawr. Nar teumirnae ngar nawr-aq garkawv uqdzan nawr-aq teunav nar maqduq nya nar teumirnae, tiqpov taer yawduq duq lar nae laer arlawr lof-aer aerdav laf taef-a nar, hawr nae, tuiqtaer nya, tuiqtaer nya, aqjeq mirnae nga nar, aqma-eu deuq uiqle ngae, yawduq ma narlar laer arlawr, narlar ma. Nar yawqha Miqyaer-anr gaq gar yamawr, Miqyaer-anr baenae maef gar yamawr mirnae lawr. Nuikhanr shir nya, nuikhanr shir nya. Nar teumirnae yawqha navluf oe-awq laer kurcawq ma arlawr. Aqma, or ngar aqma yawbui-aer mirnae ngar zaq maqjawr le mir maqir siq laer, tov ghawq taq ghae, tov ghawq taq ghae. Nawr oe haw, oe haw, oe haw-awr nae, aqma-eu deuq Miqyaer-anr jawr gaq nga laer hawmawr le-awq lawr lawr. Nar, aqma deuq jir ni oe-awq laer kurcawq mawf mir-a de nawr, Miqyaer yasiq nya taef maqngeur, nawq-eu guiqlanq saflar Miqyaer-anr bae ya toeqciv taef maqngeur, nawr nawq-eu cawq yawshuif jir yamawr taef-a laer ngar lof-aer aernaeq mawf mir-a lawr. Cawq yawshuif laer ghae, nar ya khof jir yamawr taef-a-eu teulof khawf ni jav-a nar teumirnae oe-awq laer kurcawq ma. Ok. Guiqlanq huiqma mar-aer nymrcif arlawr, guiqlanq huiqma te, ขอบคุณพระเจ้า แม่นครับ ผมชื่อสมชายครับ ค่ะ น้องสมชายเนาะ ขอให้พระเจ้ารักษานะคะ Ok, mar-aer guiqlanq sharcaw nar saqsaq ma nyiq ghaq jawr nga, aqnyir สมชาย yawqmir navluf guiqlanq bi sharcaw luf mae lawr lawr. Nar yawqghaq duq guiqlanq sharcaw naeq ma. Nar hawr nae, Argaq laer kur nga arlawr. Aqdui Argaq laer kur ma de ngar de arlawr. Nar yawqghaq duq guiqlanq saflar paw ghaq baq nya jeq, nar yawqghaq duq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tov nga. Nar hawr nae awqshaer lof-aer aqma yawbui arlawr, or yawbui lawq yawduima-aer muiq nar lar nar teumirnae, yawduima-aer muiq-a laer muiq nar par nya mya nga jir nawr oe nae ya haw le-a. Nar teumirnae, teughaq duq jir bi sharcaw mawf nya, or ghawqmya jeq jav, yalaeq hmq jeq jav, mrmyawq keuka lawr, tsawrhaq lawr, or ghawqmya jeq jav le nar teumirnae, heu yawkaq lafkhoer aer ma, laeqhmq gar maqaer, aqma deuq-anr jeq duima-aer laejae laejae guiqlanq sharcaw luf-a lawr lawr. Ok, mar-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Heu smr jeq gharduq yawma ma-aer nar lawr, heu smr jeq gharduq guiqlanq sharcaw kar-eu. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aqyawf lafkhoer Miqyaer ngaq ha nymrcif Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui heu hmq, Miqyaer ngaq ha-anr bae tiqtiv ghovshaw nyani nawr par maeqnaeq laf mir guiqlanq huiqma. Miqyaer ngaq ha-eu daefzir Yeqsur baqdanae ngaq ha-euq mawrdo, ngaq ha-euq saflar kakhof-eu jeq zani nawr cawba naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de. Nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf Miqyaer nawr bifnaeq laf-awr, ngaq ha-euq huiqdui dui iqbax nawr tsiqshawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer hae ngaq ha tiqnan saer tiqnan nawq-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, ngaq ha mirtsaq heusiq tiqnan saer tiqnan nawq-eu mirkhanq huiqle manrle nyani gharduq nawr dawq ngaeqghae naeqlaf. Hawr nae Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mir-a, aqma yawbui ghawqmya nan maqghae-aer keuvlar duidui ghaeluf nga. Nar teumirnae Miqyaer yawbui heubui arnav nar lar-eu maqsiq. Nar nawr nuima tsaq nawr nuikhanr shir-eu yawbui tiqbui pyeuf mae laer ngar jan mir-a. Teumirnae yawbui heubui yalaeq hmq-eu ทีมงาน yawqghaq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nar yawqha yamr ya sharluf ngae, mawrdo ghaq shiqshaq muiqni, nuima ghaq muiqni, saflar jir danqni gharduq nawr cawba naeq siq lawq. Hawr nae Miqyaer hae, yawqha yamr ya sharluf jeq dawrtawr nawr yawshaef khanqsaer taer dov-aer nyani khawf cawba naeq siq lawq. Yalof-anr le-eu yawqghaq navluf, aqbur yawqghaq navluf, Miqyaer nawr aqyawf ha nuima-anr toeqciv taef laer jan mir-a. Teumirnae nymr mirnar nae haeq nawr lavcoeq lar-eu jeq jav-eu nar khawf nawr, nawq-eu khaerdeuq pyaeq ghae-awr nae nawr bi deuv pir naeqlaf siq lawq. Nar garkawv deuq dawqtawv shawq nya-awr keuvlar ngae nan yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer oe uiq-awr nae cawqcawq tafle nya tiqkawv cawba naeq siq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mir-a, nyir สมชาย nawq lafkhoer nae ma Miqyaer yawf mawrdo shiqshaq ghaq baq-anr nae aqyawf guir jav deuvluf-eu dzerdzaq-anr bae Miqyaer nawr aqyawf paw pyawq naeq lawq. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf nawq-anr bae nae gaq-euq nuima-anr, nawq-anr sharpov-eu nuima-anr, nawq-anr ghoe-eu nuima-anr ngae tiqjawr, nawr aqyawf dawqpae jawr, aqyawf paw pyawq jawr nae deuv ngae maqdeuv ghaq nya-eu tiqjeq maqjav laer jan mir-a. Teumirnae tiqnan-aq ngaq ha jan nya aqyawf-euq mawrdo shiqshaq ghaq muiqlar-awr ni tiqjawr, muiq-eu sarkir dovlar taef laer jan mir-a. Teumirnae ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf mawrdo khawf muiqlar ni cawba naeq siq. Hawr nae aqdui aqgaf nawq lafkhoer nae ma aqyawf-euq mawrdo aqjeq baqdanae khawf muiq-ar. Aerkhawf aqyawf nuima saflar paw ghaq baq-eu gar Miqyaer nawr hawmawr luf mae. Aqjeq baqda baq-eu, aqjeq ghaeluf-eu, aqjeq javluf-eu, aqjox-aer ghaeluf-eu nawr, nawq-euq zaq-eu gharduq nawr siqnya luf mirnae, Miqyaer nav lafkhoer naeq ma aqyawf daefzir mawrdo heu siqsaq par muiq muiqlar-awr nae, aqyawf mawrdo tae maqngeur-eu saflar pawjir ghaq baq khoerghaq anrlar-awr nae, tiqpov nawr miqdzaq par keuqluf nae siq aqyawf saflar-anr bae. Miqyaer nar teumirnae, miqdzaq dovlar ngae jawr lmlar-awr byalar-awr yawshaef javlar-awr noeqtmq jeq javlar-awr aqyawf-euq saflar ghaq khavlar taef laer ngaq ha jan mir-a. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha janrnya, aqyawf ghaq aqyawf-eu daefzir Miqyaer hae haeqgar jawrluf yawqghaq navluf-eu daefzir muiq-eu sarkir dovlar-awr nae aqyawf nan aqyawf tiqnan sar tiqnan nawq-anr baenae ghoe-eu lafkhoer yawdaef daef-eu lafkhoer dawqtawvluf nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni khawf daefnya ni khawf cawba naeq siq lawr. Ngaq ha yawqghaq aqyawf-eu daefzir Miqyaer hae maqbyan maqguq maqshawr-eu jeq ghawqmya jav mya. Aerkhawf ni Miqyaer hae guiqlanq ma nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha nawq-eu dawqpae lar nyani gharduq nawr aqkawq-aq bifnaeq taq-euq mirnae, khoer-aq Yeqsur Kali nawr bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif haeqgar tiqghaq nav jawrshar maqdov jawr ngeur nar, Miqyaer nawq aqlaf keuv-awr nae aqgeu dan-anr narluf maqkaq, aqgeu tsanr baenae gawrluf maqkaq, aqgeu tsanr baenae maqsar maqsar ghaeluf maqkaq, Miqyaer nawq aqlaf cawqdav naeq-awr nae, Miqyaer nawr Yahweh Rapha pyeuf mae. Aermawf geuf-aq nawr nargawr lavsav taq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-euq baoq nae nawq-euq haeqgar Yeqsur Kali nae shirdan siq nae, Miqyaer nawr tsiqshawr nae siq muiq-eu shawr-eu shawr saflar miqdzaq nae, Miqyaer hae maqmuiq-eu arboeq armawr teufluf-eu jeq-anr bae dawqtawvluf-anr keuq peuv jir lawr. Nar teumirnae ngaq ha nymq nae dawq bif ma. Nargawr-eu yawqjeq jaq-anr navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Ngae tiqjawr aqyawf ghaq aqyawf daefzir Miqyaer hae muiqlar ni khawf nawr jawr nae cawba naeq-a. Nymrcif yawqghaq navluf ngaq ha nawq lafkhoer ghaqnaq zani gharduq nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq laer nawq-anr taqshar ma. Nymrcif ngaq ha ya yufkar ngae, ngaq ha-anr bae lavshuq saqlar-eu lafnyir maqaer, yufma lafkhoer lavshuq saqlar maqaer, dawqtawvluf yurjaev jir naeqlaf. Ngae tiqjawr ngaq ha nawq lafkhoer ghaqnaq yawmuiq-aer naq nya, ghaqnaq naq daev nyani Miqyaer nawr cawba naeq siq lawr. Iqnan ngaq ha yawmuiq myav shardoer myav maqtser nyiq myav smq myav keuvni nawr ghaq par lawq naeq siq. Khoer-aq nishawq nan nawq nae baetaq-euq nan saeq nan ngaq ha parya daefkeuv-awr parya jawrkeuv gar noeqtmq lafkhoer Miqyaer hae nawq lafkhoer bae par anaeq ma. Teumirnae nymrcif ya lafkhoer aqyawf ghaq aqyawf daefzir nawq lafkhoer par anaeq ma de guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ok. Aqmeq de, aqmeq, aqmeq. ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ Aqmeq ka. Ok, ma guiqlanq huiqma de, aqlawq nymrcif ghoe laf lafkhoer baenae kawr ma-aer ghawqjeq ma de laer noeq lof-aer nymrcif-aq janrmuiq nya nga. Aqlawq nar dawqcar aqdir uqduq tanq nuima laer narhaq-awr nae khawf arsaq saq-ir ma. Aqlawq teumirnae yawqnar lof-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya. Aqlawq cantae cantae haw naeqlaf-euq mirnae lawr. Nar heu-aq ngaq ha jir ghaq zalar-eu tiqjeq pyeuf mya de. Aqlawq nar khaqyir khaqlav garkawv dawqcawq pu, khaqyir khaqlav garkawv aqma byabya lawqlawq-aer dawq ngaeqcawq khawf guiqlanq huiqmya de. Ok. Or, aqdawq bae ngae nae jawr nae jawr deuq khawf jawrjir laf khawf jawr nga. Yawqnar lof-anr guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma laer taf paq-aer nya mae. Aqmeq ka. ค่ะ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ Ok, uqcif yawmuiq de. Uqcif yawmuiq. Miqyaer bosav. Tsawrtaq sar nar ngae, nuijeq-anr byav ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae gar dzoeq-eu, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq-eu ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr zaq mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw-eu maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dui uqduq tanq nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dui uqduq tanq nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma Yeqsur. Nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr